Sopite ho, nabonchauva nadam jing u hinam? Kei jong Pathen lungsetna jalin kadam jingin, chule video thah thah sem theiya kaum jeh in Pathen kathangvah in, chule tuni chan geiya eilungset eingailu a ka channel support hin bol jing ho le comment hoi tah tah hin bol a, share chule like hin bol ho jouse jong nachung cheh uva avelin kipa thu kahin seiyin ahi. Chule tuni nikho hi itobang video ina sem diu ham tile, tuni a ihin sem dingu chu, mihemte in itih phat le Pathen iheimil dehset uvem, chule itih phat le Pathen igeldoh dehset uvem ti hi a point chomcha cha ihin sei dingu ahin, hijeh chun hiche video hi apatna kipanna achaichan gei nana ngai ahile, lhagao lama sangtah a kalsang nasei be thei ahi ti chu kahin seinom ahi. Akhatna a chun mihemten itih phat le Pathen iheimil ji uvem tile, ilolhin u phat le hin mihemte hin Pathen iheimil nom dehset uvin ahi. Adeh a tulai hi ivetna hile, mi khat chun thil khat ahin bol ding ti ngai le Pathen koma hin jingkah nilhah seh le hin atao jin, hinlah lolhinna sangtah ahin nei ti ngai hile Pathen aheimil ji tan, vetsahna a simlai chapang ho chun exam ahin jih ding ti ngai hile Pathen koma tao kitin atao jin, Bible asim jiuvin, exam a ahung lolhin teng uva hile, hichu aloi apai ho toh resort vel la, restaurant vel la ache jiuvin, ju le sa in alolhinna chu alom jiuvin, Pathen ageldoh ji tapouvin ahi. Nu le pa tampi tah in jong hiti chun, tahsa a lolhinna ahin nei ti ngai hile, ju le sa khamna thei a alom a, Pathen geldoh lou jong mi tampi aum tan ahi. Anina a chun, mihemten itih teng le Pathen iheimil jiuvem tile, itahsa u hi ahung dam thei ti ngai le Pathen iheimil jiuvin ahi. Mi khat chu aveiset laiya ana tao tao jing khat jong chu Pathen in damna ahin peh ti ngai hile, ahung dam thei teng le chun adudu ahin neh jia, Pathen deilou lou lampang ahin neh a, chule ahung dam theina pa chu houin jong kikhom nom talou, Bible jong sim nom talou, hitia chu Pathen koma jong tao nom talou a, Pathen heimil jong mihem tampi ium tauvin ahi. Chule athumna a chu ahile, mite ngailut ichan u phat le hin Pathen iheimil nom dehset uvin ahi. Mi khat chu muda ahung chan ti ngai hile kingaise a Pathen koma tao a, mitlhi lunga um jing ahin. Hinlah akimvel a miten ahin ngailut, vetsahna a nupa kikah a jong, ajinu ham ajipa ham khat in ahin ngailut val ti ngai hile, Pathen geldoh phatalou a, hitia chu nopsahna hinkho mang jong tampi aumin ahi. Alina a chun, mihemte hi ihaosat teng uva hile Pathen iheimil nom uvin ahi. Ajeh chu masang laiya mi vaicha, hahsa genthei tah a ana chengpa, Pathen koma ana tao jingpa jong chu, ahung haosat ti ngai hile, Pathen ageldoh ji tapon, asum le pai anei agou in akisong ji tan ahi. Angana a chun, mi khat mi ni iga kihoulim a, mi iga seiset laitah jong khu Pathen kiheimil ji ahin, hijeh chun ithusei ho jong hi ichih thei u angaiyin ahi. Agupna a chun, eima le eima ikichangvah choi ji ti ngai hile Pathen hi akiheimil nom jin ahi. Vetsahna a Bible a chun, Nebuchadnezzar lengpa jong chu aleng inpi chunga adindoh a, alenggam sunga khopi hoi tahtah le in building hoi tahtah ho avet chun, ama lungthim a chun chapouna ahung um tan, hiche hi keima in kaleng inpi hi kathahatna kasahdoh ahi tia, ama abona ahung kivahchoi phat chun Pathen lunghanna achunga achu tan ahi. Hijeh a chu mihemte hin ihinkho uva kichangvahchoi ibol jong hi Pathen in adeilou, Pathen heimilna khat jong ahi nomin ahi. Chule tuhin mihemten itih phat le Pathen igeldoh dehset uvem, ana vekit u hite. Akhatna a chun kinepna akeh ti ngai hile mihemte in Pathen igeldoh dehset uvin ahi. Masang laiya lolhing tah a ana um a, nomsa tah a ana um a Pathen heimil pa jong chu alungthim a akinepna ahung keh ti ngai hile Pathen ahin bel pan jin, Pathen koma ahung tao pan ji tan ahi. Anina a chun, idamtheina ahung lhahsuh ti ngai hile mihemten Pathen akigeldoh dehset jin ahi. Damtheina nasatah a ana neipa, Pathen ana heimil a, adudu ana nepa jong chu atahsa a natna nasatah ahung chuh ti ngai hile Pathen ahin geldoh dehset jin ahi. Athumna a chun ivetna hile, kichat tijat muna i um ti ngai hile hin, Pathen akigeldoh dihsah jeh in ahi. Vetsahna a chu, mi khat hi sunchang laiya taona jong mang nom lou pa chu, jan khojin noiya lhanmol a ahin jot ding teng ahile hin, Pathen koma hin atao jin, ahilouleh tuset vangsetna tamtah ahin to ding lah kona hin, kichatna ahin kimaitopi ding tile Pathen koma hin atao nom dihsah jin ahi. Alina a chun, itahsa a ingaichat ho hi ahung lhahsam a, neh le chah ti ho hung lhahsam a, nehchen ponsil ihung lhahsam teng ahile hin, mihemte hin Pathen igeldoh dihsah jiuvin ahi. Masang laiya sum le pai ning jeng junga nanei a, neh le chah tui tahtah naneh a, nomsa tah hinkho mangte jong chu, neh le chah hung lhahsam a, sum le pai dinmun, tahsa ngaichat ho hung lhahsam tengle Pathen ahin geldoh dihsah jiuvin ahi. Agupna a chun, mihem khat chu ahinkho a thuhgimna nasatah ahung lhun teng ahile Pathen ageldoh dihsah jin ahi. Masanga nomsa tah a hinkho manga ahinkho a jong thuhgimna ima ana toh khalou mi khat jong chu, thuhgimna nasatah in ahin lhun khum teng ahile Pathen koma ahung tao jin Pathen ageldoh dihsah jin ahi. Ihinkho uva hin, se le pha hi achekhom jingin ahi. Hijeh a chu mihemte ho hin, ilolhin pet jongle Pathen ivahchoi uva, ilosep nikho jongle hin, Pathen koma itao uva, Pathen nangma in lam neihil in tia, Pathen a ikipehlut u angaiyin, chule idamthei nikho jongle Pathen ithangvah dingu, idamtheina alhahsam nikho jongle Pathen a ikingai u angaiyin ahi. Chule, mite ngailutna ichan u phat jongle Pathen koma kipathu sei u hitin, eihon jong Pathen ngailut bena cheh in, phat ho mang u hitin, mite ngailutna ichan lou teng uva hijongle, Christa cross a athohna ho geldoh pumin, Pathen lamneina joh in nei u hitin, chule, ihaosat pat teng u jongle, hahsa genthei vaichate ho khotona in isum le pai le ineigou ho mangcha u hitin, ivaichat nikho teng jongle Pathen koma hin kilhan jingin, Pathen ama a kingai u hitin hile Pathen in eihin dopsang dingu ahin, hijeh chun hinkho a hi hahsatna le gentheina ipi bola chekhom ham tile, hicheho hi Pathen igeldohna dinguva Pathen in ahin lhunsah ji ahi. Ajeh chu Pathen iheimil nau point ho chu avelin geldoh kit leu hen, mihem hi lolhinna, damtheina, chule haosatna, ninglhinna ho ihin nei tengle Pathen iheimil jiji uva chu, khatvei tengle hin damtheina jong hung lhasuh ji a, losapna jong kitoh ji, chule tahsa damona jong kitoh ji a, hitia chu hinkho a hi vangsetna le vangphatna hi, ase le apha hi chekhom jing ahi ti chu ihet u angaiyin ahi. Kakitilkhouna jing la khat chu ipi ham tile, O leiset na hin gentheina jouse ana umlou hile, vangam kangaina ana umkhalou ding ti hi ahin. Hijeh a chu leiset na gentheina ito teng jongle Pathen bel utin, ilosap, ilolhin nikho teng uva hijongle Pathen vahchoi jing dingin sopi u le naote ho kahin temuvin ahi. Achainan Bible chang khat hin simin kating, Hebrew bung 12 chang 6na a chun hitin aseiyin ahi. Ajeh chu Pakaiyin angailut chu agimbol ji ahi. Chule aman alah a chapa chengse chu ajep jin ahi. Tia chapa houva nahounau tilkhouna chu nangho nasumil tauvin ahi. Pathen in athu isimdoh ho ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Hiche Bible changa ihin mu bang uva chu Pathen in angailut mi chu aman ajep ji e atin ahi. Chule agimbol ji e atin ahi. Tunia eiho in jong hahsatna gentheina alhun teng ahile, Pathen in kei hi eingailut val jeh a, ama a kona kavamangna lou dinga ama hin kei hi eingailut val jeh a kachunga hicheho hi alhunsah ahi, ama kageldohna ding tia aphalama ikisan thim u angaiyin, mi kimkhat chu ahinkho a losapna lhun teng ahile, ahinkho mangcha veiya Pathen heimil tampi tah aumin, tunia Pathen in adeisah chu ipi ham tile hiche losapna le tahsa damtheilouna, Pathen iheimil nau point ho jouse hi ama igeldohna ding joh uva eipeh u ahi ti joh hi geldoh pumin, ihinkhoa thil lhung ho hi asan thim dan thim u hitin, Pathen in eigonpeh ho hi ihet thim theina dingin Pathen koma chihna kithum u hite ti chu achaina iseidoh nom u hi intin, Pathen in nabonchauvin damna napeu henlang, naumna cheh uva nadamsel tauvin.